Kardom pini birtar jikta pini prime time birta thanbang pini lisami hombari kilingpi. Aprangsi birtan kon pencipajil midam dia aprang birtan kungpi arjuitha. Karbiang long Meghalaya ahoy long puto theng Pietra ke nebrung long. Sorkar pen ki PPMAY IAYM so patang pipaden. Ihom Tata Mobile Mia Thing Suri ki thom ra pharo ki thom KV high transformer along ke tong dam dera jok kironia hitiat. Amreng constituency ke parlo badong arong asar the rup singkram sa me karam singkram sa hem me chupidet. Karbi Hills Leva channel atum pen Difu Farmer Growth Center along ningkani sige chok aliralon pen ketalon pon. Meteng tom KSC atum pen ametang asai hem along body reservoir miramai kang nipon. Nilibaro pen CYE la pen SYC atum jalangsi ahoy du along simple mate tarpang take tar down. Birtang kungpi arjuponik dera phi puthot birtang tompen chipajil midam sena. Meghalaya asor aning kelang no tum puthot Karbiang long ahoy malom thengpi mate Karbiang long Autonomous Council akhi puthot kang huponji phan kabor ipon. Meghalaya asor aning kelang no tum puthot Karbiang long ahoy along thengpi mate Karbiang long Autonomous Council akhi puthot nang kang huponji phan kabor ipon. Karbiang long MLA pili kapor hoy sai dia tu asai kachipi pon tong thekya da kahut kang huatum chon pro chon jam sita heroni range asai khia kacharok lokajok patumi ahoy malong kedo urban along odi malong theng pipen pen sakti manatra registration number ML 114644 nepdulong adunju ranger kaping khat ponate theng pipen attract sita heroni ingnam rekom sai hemalong 1 de lupa herang tiapan nang pachini don. News Desk Report, News 24, Karbiang Long. Pinijang ipon ipainar keparni Khiruni Police Station kaparlo Khiruni Towar Kokthom Adung ihum sang ke pon atata mobile mirihing transformer along kitong thamajok men ingbob daksi medun ur. Jangnipo ni pioneer kebrani Khiruni Police Station ke parlo Khiruni Towar Kokthom Adung ihum sokwan atata mobile mirihing transformer along kitong damajok men Ingbob daksi midunor kopai ke mesita tata mobile ke vek lapen kachithap dunatum thang thilang lapen adima klong penta kanpor injury kusi gota longpon adun to make it tour hamajok lapen spark ke dokogajok adung te boktera electronic ajaha katum na hok ponlo aphira datum miring asaya anbirta policy pang than pon lapen transformer lam make it urta pame pon long birta kiretu law hodan ke electricity department atum nang palilelang. News Desk Report, News 24, Karbiang Long. Indeng ke Biennial General Conference ulukunci Roman pi aklamalong niphai krei si krei hini lapen krei ke thom ke padu ponji pura arpu kache laramai kangni. Nijam Karbiang Long kolonga kese petanga sai hemalong kese kolonga ro arpu kache laramai kangni pon kese arpu kache lar mailong Hamren District Committee amai bu bisnu teron chetongrun benang anjing waching sai mate chithan chimun pon bangso mai long bari mai pulapen kongchun banga tum stemi chitongrun lapen puthot mai pulapen chun banga pukimi chebak mate ke jong pon thulake mai pu sing rong hang chun bang joy sing hanse puthot bisnu terun pen mai along lamjai pon Karbiang long ta apyong papyong asongsi ansose nang man lasi litum jasime ke keto kelangahin anak tua bang paplang dun ke kanji lapen ke ansose paplang dun japan bor ipon ang dikla hampon lapen beransing rong hang penta ansose ka si ke klem ki dam pami po lapen ilapen ke sialong kado kabe korting jiratuma pansitame thanmun pon po pulam chak pen mai mission pen pachon pon. News Desk Report, News 24, Karbiang Long. Lakha sirkep Amreng constituency ke parlo voteran langso pu arong along iton barkiling ahem sorkar pen akerap ahem su non anta patak
Lakha Circuit Amreng constituency ki parlo tereng langso porong along edon barkiling kan sorka tekra emsonon pon dapatang pi tektedet pinpur konle labang so hem lagi pening an ningkan suringira encourage an ke ningkan ke thom ke choklo pusi ahem photum nang pachini dun once pele pininon tak anta tikim patang tidak jok sorkar apan mate hadak tikim mate contractor apan ke patang serak japan pachoni report pedo News Desk Report News 24 Karbi Anglong Mana jo non na bang so hem bang ke aprang la hilo ki kilong pa prang jing lo an kadu we ke long le lang sita non kadu ko we a hem ke tang thai lo non la na lo ki tang te ning kan ki thom pura lo la non so hem na lo ki tang te lan chot lo Pininingkan isike chok Karbi Hills Life Channel Difu Farmer Grow Center along Aliralon pen katalon pon Jangmini Pioneer ke bani Karbi Hills Live atun ningkan iseke chok arni ketalon pon anglo la sonsi Karbi Hills Live perang ke atun chetong pen pini mai insan pen patron pon la pen district press club amai pu chunbang la pen kapre perang ke atun chetong don la sonsi Karbi Hills Live CEO Mongol Rong Pipen kek ing than pon si mesen pen patron pon News Desk Report News 24 Karbi Anglong Gulaghat pen Karbi Anglong mate nahor sola ahoyalong tarpang thek ke tardam Nili parlo na ne prang ke bang jila apora hot mate non ke thormi hawi atuma phan lapuson se ahoya tui kachini pon pek nang ji wa ke nang sot matha pon se nili parlo rat asai klem bang pu songja poto nili paro SYJ chunbang klem bang pu songja po Saiza teron lapen siwaya mai pu asongja po jor song tongbi dilip teron jor song terang alang litun pen patur bi bon se tapang so sa leng pachun pon Alang itong pen ng kapachini doon natin kay lapuson si Nili Parlo along ahoy at long tom at tarpang tek tarpon long luputan ng pachini doon. Lapen nilip ahawar along lapuson say kimi kay klempon along tangka hay huy ning kimi pen tangka chira doon kay teke ding atum. Aphanta jesimet RD do jot pen siwaye lapen SYJ asongja puatum aninga klong pen kachurualam tek thanpon. Lapen non kibang jilang apora hut sitami lapuson asa endek along nilip ahawar kay teke ding atum. Nangka chirapin pom jilang apan siwaya mai pujur song tong pipen chuning repon pado lapen perangkia tumapan nangka pachini do natengke non konat ma border along lapusan kipang hektar pon bom jilang utar nang pachini dontu lapen lapusan sai ke mik klempon thega putak SYC mai pu teron asang ho lapen siwaya mai pu tok pia sang ho tumapan hada ke do GP lapen hawar adara tum nilip adara tum jesemet ke churo pujur pon Nilipen bertapang dakpon Anilson Rongkar News 24 Karbi Anglong Welcome to Nohor Sola Punili tum kitok pon pangkila dak Nohor Sola border potsi amasila dak welcome to Nohor Sola labang sini tum en pon ronglo Nadakla oni dakla Nohor Sola arong than oh la fansi non mat botoman bang Nohor Sola border masi Nohor Sola potsi en pon ronglo dama hande West Karbi Anglong District Amreng constituency Badong arong amika Ramsing Kramsa hem ajo porphai kri hinira chitim apor malom mechopide Nijang Karbi Anglong District Headquarter Hamren pen 13 kilometer in point Badong arong sar hirup sing Kramsa meka Ramsing Kramsa pen achor sing tu Kramsa pi kabotja hem tun towe achor porphai kri sira chitim apor malom mechopide Ramsing Kramsa pen sing tu kathar pi asomar sopin som paketon swarlo agini do Pangsohe meke chupilet kado paling pangrom pet pen lak poso se apai doji puta nang pachini don. Rong isi thorpak meke pe mep japan kabor isi ta une de loksi Ramsing Kramsa sotwa klinga bang perang kya theno ninje pon. To ya jo koson pen ni hem hong pharla lo me thobora mat hem hong ni MP hong pharla me chude lo hem meke chohot pusar pisar pen ki bi ahormuk anta choedlo serut no thengpi chor thong Chodelo Sogmon Paro po Bandoji Kedohem Len Pata Piri by Discover 125 Charlie Boy Atumal Sumra a document Higuyen and Mechu Ponelo Posit Hanpon Lapen make it to Bomahot phone document Kachire Hot Amat Alang Yapan Ari Mechu Pondet Voter ID PAN card Aadhaar card School certificate and Mechu Ponelo Posit Ramsing Kramsa Sopi Prankia Tengno Ninje
Lesiman ke do tim Karbiang long CM Tuliram Longhang Radapan Keram Berabang Kualangli Nang Rabek Thalaben Nang Rabek Pupusi Ning Chetelo Putar Kerang Kia Tenoram Sing Kramsat Asop Kebi Lipson Kramsapen Tuning Report Lapen Kopai Kelango Make it sure that Ahema Tumapat Karbiang Autonomous Council CM Tuliram Longhang Lapen MSC Rina Tirang Piato Alalitum Rabek Kapusi SDB Nihang Kisupen Tuning Report Pedo News Desk Report News 24 Karbiang Long Pini Birtan ang sikang ton iklot Dumithan Mi Kardong